ken-ḥemmleɣ, f ddemma-nwen ttewteɣ, myeḥmalet way gar-awen. Kemmini daɣen d abrudu i txeddmeḍ? Les robes carrées, d taxeggaṭ i ttxiḍiɣ. D taxeggaṭ. Spécial les robes kabyles. Les robes kabyles. Ya. Teznuzuyeḍ akka ccɣel-agi? Ttxiḍiɣ, ttxiḍiɣ izara, ttnuzuyeɣ. Teznuzuyeḍ. Tiqcicin tura mačči am tigani n zik. Ttlusunt kan taqendurt n Leqbayel icebbeḥ. Ayɣer ur ttlusunt ara i lebda? Ma madam tecbeḥ, ayɣer ur tcebbḥeḍ ara i lebda? Ad teqqimeḍ akken tcebḥeḍ akken. Imi d lɛali-tt. Yelha toujours ad tettluseḍ. Yelha toujours ad tettluseḍ Leqbayel. Non, ur ttlusunt ara teqcicin nniḍen, s waṭas. Ttlusunt ara, tid yettlusun deg iqeccuren. Acimi? D ajdid ddunit. Ḥemmlent ajdid tura. Ḥemmlent ajdid, tabaɛent la mode. I kemmini, d acu sent-tenniḍ? Sent-nniɣ les robes kabyles lhant. D lɛali. Ilaq ara yura leɛwayed-is. Et pourtant tecbeḥ daɣ. Akka. Ah, akka. Tanemmirt-im. Dagi, la chorale, neɣ? La chorale. La chorale, taswiɛt ad tecnu cwiṭ. Fell-as, ça va. Xaṭer? Acimi textareḍ tafransist? Dayen, kif kif tleḥḥu. Tigagi nniḍen, les robes kabyles, kemmini tafransist. Ma d tigagi i ileḥḥun s waṭas. Leḥḥunt, leḥḥunt am tqendyar, leḥḥunt am tafransist tleḥḥu. Ah oui. Tleḥḥu normal. Llebsa-agi normal, kul ass diɣen kif, llebsa n tmeɣriwin, kif kif. Teznuzuyeḍ llebsa-agi, txeddmeḍ akka? Leḥwayeǧ ufus. Leḥwayeǧ ufus. Lfiṣala, ɛebd. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ɣas tiqcicin-agi tesbint d acu i xeddment. Xaṭer ilaq ad d-tban taddart-nneɣ, nekkni am medden. Nefreḥ s wayen akka xeddment. Yeɛjeb-ikem akka? Yeɛjeb-iyi lxedma-agi. Yelha. Nxeddem akk akka merra di zik-nni, nẓeṭṭ akk iɛdayen-agi, nẓeṭṭ iɛdayen. Wa yeqqar-as aɛday, wa yeqqar-as aɛday. Tura tufiḍ-iyi-d heddreɣ dihinna. Nniɣ-as ayɣer ur tettlusumt ara taqendurt n Leqbayel s waṭas? Taqendurt n Leqbayel tecbeḥ, anda tɛedda tecbeḥ. Tecbeḥ. Mačči tecbeḥ i yifer, tecbeḥ i ccbaḥ. Taqendurt n Leqbayel d tin i d-nekkan. Ɣas ad telbes llebsa tafransist, meɛna, tif-itt tqendurt n Leqbayel. Tesɛa sser. Tesɛa tqendurt n Leqbayel, llebsa kabyle, taqendurt n Leqbayel tecbeḥ aṭas, mačči cwiya. Taddart n Zgan, d swinat, l'association Tamuɣli akk d Tefnan i d-iheggan tameɣra-agi, kul rebɛa. Kemmini d acu-kem deg l'association? Tettekka deg l'association? La présidente, la deuxième présidente de l'association. Nhegga tameɣra-agi kul rebɛa, imi d ayen ula d ayilu. Nesɛa lǧanaza, lexɣayeb ur tt-nexdim ara. Nuxer-itt armi d ass-agi. Aql-aɣ nxeddem-itt, nxeddem l'exposition-agi-nni s teqcicin akk yettekkin l'association. Wass-a? Qqareɣ l'université. L'université.